Amen. Kari chene kai pe langa mate kona toda na musi. Ai ngene erituni ramadambe asukura na muta. Are do choma wala paka 27 from verse 62. Amen. Ayeli yataya eka Matthew 27 verse 62. Amen. Una dipoto sala ko yori bashabari bane makanga zikasete da mshumo hoyi zote baba nekeza zone. Wabona ni namthe ndinofara zikasete zenzo tamshuma yote. Kuna report yingasalela endaku vantshwa va ri lava va lavaku tikasete ta mhlangano lowu eka wona hinkwawo kusukisela wa mune a va vona ni namthelo se ni ta kumeka tikona. Amen. Amen. Chapter 27 Matthew verse 62. Amen. Matthew 27 verse 62. Amen. Ngala machelo lo tevela ola udirukisela mtambo. Vochipe vakulu na vafarisei va davothe ya Pilato. Vari murena rwele va zvevula mudziyo pfura vathu amba khadhichira. Ndi ḓo vuwa o fhela maḓuvha mararu. Ndi zwine ra rilaedza uri tshalo tshi lindwe hu vhuye u swike ḓuvha ḽa vhuraru uri vhafunziwa vhawe vha sa ḓo ḓa vha mutswa vha kone u vhudza vhathu vhane ho vuwa vhafuni. Mazwifhi ayo a vho ḓo vhifha a fhira kale. Pilato a ri vhalindi ngevo, tshimbilani ni yo linda nga une na ḓivha. Vhone vha ya vha tangisa tshalo nga vhalindi, vha kanḓisa tombo nga luswayo lwavho. Amen. Chapter 27 verse 62. Amen. Nokorisha, disibula tsanga magara kulungisa. Vaprista lavakulu ni vafarisi va hlengeletana eka Pilato va ko. Hosi, anakanya leswaku muxisi yoloyi loko a hanya u te ndzi ta pfuka hi siku ra vunharhu. Hikokwalaho u nga lerisa leswaku sirha ri languteriwa ku fika siku ra vunharhu. Hikuva kumbe vadyondzisiwa va yena va nga n'wi yiva va ta ku eka tiko u pfukile ekufeni. Tanihi mavunwa walowo kunene ma ta tlurisa leyo rhanga. Verse 65. Pilato a ku eka vona, mi ni valanguteri, yanani mi ya langutela hi laha mi swi vonaka ha kona. Kutani va ya va tiyisa ribye hi mfungho wa vona, va veka ni valanguteri enyangweni ya sirha. Amen. Amen. Namusindi ḓuvha ḽa musibo tshipe vho hangwa mulayo. Namuntlha eka madamu lamawani i siku ra ku va va kumba va rivarile nawu. Ngauri mulayo wavo u wa sa tendeli u pfukhiwa na luthihi. Hikuva nawu wa vona a wu nga pfumeleriwi ku tluriwa nakan'we. Ane a pfuka mulayo o va xivulawa. La a ta tlula nawu a dlawa. O vo sino to ku sengisiwa hayi. A ku ri hava ku ri u rhanga u sengisiwa. Nga mulayo hone no to reda khuni nga mitshavata zwa sa tendeli. Enkarhini wa kona na ku ya tsema tihunyi a swi nga pfumeleriwi. Ngauri a wu va swi ku na mulilo a ku uliwa miladza. Hikuva na ndilo a wu nga tshiveriwi a ku dyiwa miladza. Amen. Mara nga hili ḓuvha ngauri Paseka yo Sabatha yo fika. Kambe eka siku leriwani hikuva Paseka se a yi hundzile. Sabatha Sabatha se a yi hundzile. Ngauri wavo swa vo tirha swona o vo to vala mandla Sabatha. Hikuva loyi a tile ku ta dlaya matimba ya Sabatha. Sabatha i to itwa zimbilwini dza vathu nga lutendo. Sabatha se to endliwa etimbilwini ta vanhu hi ku pfumela ka vona.
zvino vachikadirabhera ngayo mara ushavula wa muthu onoipfuka liya na loko se va khongela hi yona kambe a ku nga ha dlawi munhu loko a yi tlula zvazvino avachavula ya muthu sweswi enkarhini wa sweswi a ka ha dlayiwi munhu avachasengisa muthu nga mulandu wa sabata ka ha ri hava munhu loyi a tengisiwaka hikwalaho ka sabata ngauri sabata ya vukuma yofa hikuva sabata ya ntiyiso se ni yi file mara ke va usumela zwo ri yofa mango ke va vuyihamba kambe hi lava ku kombisa leswaku ri yi file hi ntiyiso se ni va yi rivele nga dzuva la sabata hi siku ra sabata livene vakakhalokapingalo ka pilato hi rona leri a va ya hi rona eka pilato vari naoro to livala xin'we xithu loko ha hi rivele nchumu wun'wana ulunga yi ngo felela pilato ku lahla a ku helelanga pilato una xin'we xi salelava ku na xa machumu xi ta salela laha mara ni sabata ine a yi diva na ene zwo ri hava vanhu va yi lwela kambe a ku ri sabata leyi na yena a yi tiva leswaku ri vavanuna lava va yi lwela mara na musuko va tendela ri hayi izwo swa muloya wa viwe ya no ita sabata ya viwe na nxumo wa sabata kambe namuntlha se wa va pfumelela yena leswaku hayi fambani mi ya endla mintirho ya n'wina hambi ku ri hi sabata ngauri ova ngamanye mati ova kho va tendela va lutanyanga chava hi marito man'wana a va pfumelela leswaku ri a va lwisa hi xa vona ngauri a ri vuwa mwe chipene pala a ri he vana na ni kho tanga sabata yo lo tangana pala hikuva loko a ku lo mpfuka wun'wanyana kulukumba kwalayani a ku hayi mi endla yini hi sabata se a yi suka kwalaya mara ngauri sabata yo fa swa mo titsini kambe hikwalaho ka ku va sabata yi fili swi timeka hinkwaswo amen va yi xuma nga sabata va pfalela tombo va mu pfalela nga n'wi jesu va cheri ka musanga vuyi mara vutolo a mangandzini va tirha hi sabata va pfalela sirha va ku ri jesu a nge pfuki kambe mihlolo ya jesu kreste amen machelo ya vuwa wa pfuka haleluya switomboto swa swo barangana kulenge maribye ma ta sala ma hangalakile haleluya swena swo swiyamba swe swithu sweswo swa vulavula amen ku fa jesu a xi ngheniswa chaloni va va ku chelisa nama ya chaloni mara a yi na songofa amen ku fa ka jesu loko a nghenisiwa sirheni a ku nghenisiwa nyama ya yena esirheni kambe yena a nga fanga na yi were wa tenda jesu zwavhuḓi nama ya uzwito zwayo zwi dzhenisa vitani na wena loko i nga pfumela jesu kahle kahle nyama ya wena na swiendlo swa wena swa nghenisiwa esirheni kristu a vuwa mangumu kristo a pfuka endzeni ka mbilu ya wena oyo muvili na dzinyemulo dzawo dzafa miri wolowo na ku navela ka wena swi fa haleluya ndi mula ya vutomi ndi mula ya vutomi hi yena ku kotiwa hinkwaswo jesu loyi a ni ku xamisa swona mula ya vutomi hi yena muhlamarisi kristo u hlamarisa timbilu ta vanhu u mangadza timbilu dza vathu haleluya lori u tenda jesu wa mu tenda nga mbilu u to ntela swithu zwine a to swi vona loko i nga pfumela jesu hi mbilu i ku endlela nchumu wo ka u nge se zela ku u vona u to zama u vutisa vathu a va nga swi twisisi u nga ringeta ku byela vanhu kambe va nga ka va nga swi twisisi a no ti swi twisisa ndi yo tendawo swa itiwa khale twisisiwa ntsena hi loyi a nga swi pfumela swi endleka eka yena amen lori sa tu tenda u nga ri nga haswo loko u nga se pfumela makwenu u le handle ka swona swilo kepa o chena vitanya se hi leswi se u nghenele esirheni va ku fara se ni va pfala laha o sola jesu xitumbu xa xa pa vitanya se loko se le jesu miri wa yena u la asirheni va pfala va ta concrete va pfala na hi tikonkriti a vi tlhoma swona ku vitaniwa na masocha ya masiyari pfuma swona u tiva na va ri livhile kha va vuye nahlekani ku vitaniwa na masole lama ma ri alivhini va to vona swona xi vita leyindlweni va ta vona leswaku ma langutela sirha leyi mara mudzimu u to ita swawo kambe xikwembu xi ta endla swa xona vona va kurisa swo gada xana xa ku ta sirha mara mudzimu u to ita swawo kambe xikwembu xi ta endla swa xona ngamanda awe hi matimba ma xona ufumo lwawo na hi mhaka ya xona mudzimu a xiveli nga mutu a xi siveriwi hi munhu a va ni ri yambi yelani hi vulavula mulani kumulani malati va tolukisa yelani malayiti ama va to ri murena ro elelo murena ro elelo zwe u la mudziyo u fhura vhathu a amba a kha ḓi tshila a ri ndi ḓo vuwa o fhela maḓuvha
kodwa namudzimu tobahungudza sori yesu eni majuta vazvidhaya eveni majuta nonopikisana mudzimu konohumbudza na mavhuva eambona Loko a xi va tsundzuxa leswaku vo n'wina majuda vo n'wina lava mi nga kaneta xikwembu na mi tsundzuxa leswi Kristo a nga swi vulavula lahaya chimbulani hasvino niyomugada niyolinda charo namasori nilinde murasomufuwe muno leswaku fambani mi ya rinda sirha na masocha ma n'wina mi rinda mi tiyisisile leswaku wanuna loyi a nga pfuki ende achitofuwana kweni vajuta ni vena vutanzi asi muthu wolindwa we leswaku ri loko a ta pfuka mi va na vumbhoni vo n'wina majuda leswaku ri munhu loyi a hi yena wa ku rindiwa na umbiluni yawo veya swili dzothe dza chakachaka amen hambiloko embilwini ya wena i vekile minkani hinkwayo ya tinxakaxaka eka mbilu ya wena ube oveya mbiluni yawo veya swili ya iwe mune ya mphelo waveya lushaka lophekhwa nalo waveya waveya swili ya upfa dzikhonani nhala mbiluni ora waphasama ngalo mathekwana wathethelesa udokupasheya mbiluni ya ntumbuluko wa wena u veka nkani ya maxaka ma wena u veka nkani ya ku tswariwa na yona kambe eka madyambu lamawani yi nga hela nkani yaleyo alalo wanga thetshelesa hifila mzimu wanga thetshelesa hifila mzimu ntsena loko i nga yingisela rito ra xikwembu wali thetshelesa lito yi pyaxa yeno embilwini na swona loko i nga yingisela rito ra xikwembu nkani ya wena yi ta fayeka eni dzina la hoyo muthangano pfi jesu u pfi ndi mulayo ya vutomi uita zwine vathu va kone u swi talukanyako ni vanhu amen hikuva vito leri ra jesu leriwani hi veri hi rona hi yena xihlamariso amen amen u ita zwithu zwine na iwe muno to mangala u endla swilo leswi na wena n'winyi wa swona u nga tlhelaka u hlamala embilwini ya wena uyamangaza jesu wamutenda to phazama ngakuphulinyana watodzimela akhalutendo watumana naye mbili yatobona nyana yatopfanyana swa mudzimu wozira kotorara wozira kotorara watetesa ifila mudzimu zwavudi watobvula khetheni peli utobona chisi cha mtundu chichirwa mbilu charwa mbilu utobuya khavutu wa vukuma utobvapo chiri ngomona swimangadzo ngomona swimangadzo eikereke ya mangadza zvaitwa khaiwo zvitwa ka mumwe haunga zvipfesesi zvaitwa mkhaiwo kutozvipfesesa ndinoziya zviyesu kristu mativa loko i nga pfumela ntsena hi mbovo wa khetenisi ntsena i kota ku hlometela i vona tintswalo leti nga ka jesu eka madyambu lamawani u ta vona leswi hlamarisaka hikuva loyi hi vulavulaka ha yena i jesu kreste ele mune o dotseriwa dzimbilu ta vathu yena n'winyi i tote winiwe timbilu ta vanhu o dotseriwa u xumana na dzimbilu avone majuta va xivokoko nikodemo va xima vona wamba nga mbilu humu wambesa nga mbilu humu ori mafungo wa muthu wothe khiya zwithu zwo khiyo ya heleni yafa mbilu khiyo ya tatulu yafa mbilu watotenga fhedzi wari ndikongo toedzisa ndodzama uedzise kuna musinikangorabula zvichibva mbiluni uvone manda litabuzwa asvimana hani na vadina otomanga ndobvako tiri hei jesu uyamangadza munhu omangadza yaumbiri zvichamuwa kamumwe auzvipfesesi amen mara watenda vati vamudzimu ngatitokuisa mimuro mwana rutende kanye ndiyambere nokusvanga ngomwe iri mudzimu wanga ndikombera rutendo kwemo rutendo totenda ayo mafungo akwangu yafesese muratizvipfesesi vatingabula tidiwe vakwamba nini norurapora nitizvidhini aipasha yembiru haleluya tobona chibvapa nochidotugidhimapo itobata mapasi avo chijesowana wonyitela kutora yamwe wonyitela zvimangadzo chituta mishumo yadhiabholo ofisi yadhiabholo chitutwa miru
watu wachipasheka nyona zituna na zisiti za diabolo kulunoni yabo zilakaya chikusai kayo. Amen. Ayama tipo mateko nanga prenda diabolo na matumu yao ambera hao kenda Yesu ekana mulichi. Amen. Amen. Ibalabla ije babalabla ije Jesu Kristo bari Jesu Kristo mayuda loko bayimina ye bayimina la arkona ababona leswaku embilwini ya yena u balabula hi mbilu leswaku timhaka hinkwato ti suka embilwini na wena loko i nga vulavula hi mbilu namuntlha eka madhamu lamawani i nga vona masingita embilwini ya wena ku nga fayeka swidyoho hinkwaswo ku sala u va u rivaleriwile hi Jesu Kristo. Ka 64 ka 65 Pilato ari bali ndingemo chimbani nolinda ngaune na diva. Amen. Abanukitsa balini. Amen. Eza sana balindi hapo mbilu ya mumwe na mumwe ina mulindi wayo. Ka 65 Pilato ori varindi hi valavo famba na vona mi ya rinda hi laha mi kotaka ha kona. Mbilu ya muthu imwe na imwe ina mulindi wayo kambe mbilu ya munhu un'wana yi na mulindi wa yona. zvirindiwa na madhimoni ya Satani ari usina Jesu. Zvirindiwa ntsena hi madhimoni ma Satani loko u nga na Jesu. Ndiyononone yakhani mbilu ri hanedzeswa mudzimu ngori adiva zviri watenga atopfa. Hi vona ma nyikaka nkani mbilu le madhimoni ma leswaku ri loko i nga pfumela ka Jesu nkani hinkwayo hi ya hela. Watenga ka Jesu huya imwe security. Loko i nga pfumela ntsena ka Jesu uya un'wanyani murindi. Ututiwa swa Satani zvapfera nganga. Sweswiwa swa Satani swi humela ehandle. Zvipfera nganga huya swa mudzimu zvachena munhu. Loko swi humela ehandle swa Jesu swa vuya swi nghena ndeni ka mbilu. That's why kiya tuzote ikaiwe munhu yako. Kona ngori kiya xa swilo hinkwaswo swi le ka wena n'winyi. Zvino nirimini vatu va mfumo. Se ni madhamu lama mi ri yini vanhu va Ngena bendi nirimini. kambe a ve ri tala mi ta khongela va vutisa ntsena ku mi ri yini. Ndiyawo ara usiku eka Jesu iko udrivera somewhere. Mbilu i ya wena kambe loko i nga yi ka Jesu yi ku yisa endhawini yin'wana. Mbilu yawo iko usokera somewhere. Mbilu ya wena yi ku khamuyimela kun'wanyana. Ende tihumbule tichumelo lusina tichumelo. U ta hleketa tichumayeli ti nga ha ri kona. Ari chume dziva tudhamoni na rufu hayi. A hi chumayeli vanhu mitlangwani na rifu. Ari chumeli vatu vanhu vangasela rufu hayi. Hayi a ku chumayeriwi vanhu lava nga endzukeriwa rifu. Ritenda ngangena. Kambe hi pfumela hi haleni. Retro kutanzi ya Jesu ngangena. Endla vumbhoni bya Jesu hi haleni. Rakwamando kunga svinga ngangena. Hi nyikiwa matimba ma ku hlula swidyoho haleni. Rayofakazela vaso ringangena. Hi fakazela va ka hina hi ri haleni. Rokuwamanda mudzimu wefakazi. Hi nyikiwile matimba hi Xikwembu mo fakasa. Zvino uchilomoko uchida uchihana navo wewe utakasa. Se ni wena vutomi lebyi i byi hanyaka u ala na byona bya ku tsakisa xana. Ngauri udziona dzithaidzo njalo. I tshama i ri na swiphiqo hi minkarhi hinkwayo. Hakuna mudzilapo washa munhu asina mudzimu ane mbilu yawe lorara. Ku hava na un'we la tshamaka laha tikweni a nga havaka Xikwembu mbilu ya yena yi nga na kurhula. Siyedela kusenga. Loko u tlela wa tengisiwa. Zvamasiyari kuchimirisani woitani Nakani u fambisi ku yini u endla yini? mwekota minosemanyi. Endli yini u rhuketela mani kwini? Uwetera uchirafika ndava nazvo. Wena u kambile u a na mhaka na swona. Ndava nazvo uchinyara mudzimu. A wu na mhaka na swona u onhele Xikwembu kambe. Uratina ndava nazvo matero atina ndava nazvo. Vamasero atina ndava Na nazvo. mhaka na swona na mundzuku u a na mhaka na swona. Mudzimu na ndava nazvo. Xikwembu xi na mhaka na swona. Mudzimu komwara. Xikwembu xi le ku tsaleni vanhu va Xikwembu. Atina ndava nazvo mudzimu komwara. Hambi u a na mhaka na swona Xikwembu xa tsala. Mudzimu ndova nyerisa mudzimu komwara. Loko ku ri nga thawurisini Xikwembu xa tsala. Wafana usiku wamba uwote wasumbasumba uwote. U pfukela navusiku i vulavula u ri wexe u kombetela kombetela. Amen. Usino zwiko tipa lo kuchuru tipa. Se swa nandziha sweswo wa nandziheriwa hi vutomi. Hola chelete yawe wasaise bana ni wapakela bantu. U hola mali ya wena u nga yi yisi evaneni kaya u yi phakela vanhu. Wachimbe cha pokosto cho lenga mshisho. Haleluya. Usino lenga mshisho ushisho lo tchela mshisho. Uya emusina chelete. U famba u ya bottle store ya xava mixixo i vuya kaya u ri hava mali eka vana va wena. Endo chikoshisha wono haba uzungure. Loko u ri karhi u xixa u twa byala a wu swi ehleketi Kushisha granda tanga. leswaku ni xixa tirhandi ta mina laha. Kushisha chelete yawe na banga. Mali ya vana va mina. Kushisha chelete yopepa na bayo yosundira na dikwasa. Mali ya ku hlayisa ndyangu wa mina. Usino ba dipana. Se wa nandziheriwa hi vutomi ke. Amen.
mumu. Sembona exote no mwana wa. Itsa itela isana heta. Isana musela 5 rand every cigarette. 5 rand the cigarette. Amen. Hallelujah. Ai msina matekwana. Hallelujah.
ni bana na magolo so so msimu Israeli msimu Abraham msimu Isaka msimu Yakobo fagere no yamba pandala fana ihana so ana msimu kama panje so ni xitava mbhoni ya leswi va swi vulavulaka ndzi ta ngeni ka fa ngati hi nga ti humesi 1000 to tala hi ndlela leyi mahala kari ni mfumo wa msimu ntaka a hi tveleni rirhandzu ra Xikwembu leswaku ri endla yini chapter 3 ya Verse 18. verse 18 Ufana Kristo ovuyafela zvivikati. ndo pakati pete amen ni fesa kuti batwamse ni fesa kuti batwamse ngori Jesu ofera watu kati pete na msichumale kangu wakati hii vhese yiri hikuva Jesu a fele kan'we ntsena ke se ni namuntlha chuma yini yi vulavula hi ku ri Jesu u file kan'we ntsena ai wo ko fa chumale utipete na wena i ta chuma yini kan'we ntsena u endla ntirho wena ona 18 Verse 18. Ufana Kristo ovuyafela zvivikati. Olugawafela vasongolugawo. Uliarise hamzi. Obulawa lwanama. Ochidzo lwamuya. ndinotofara nama vachitomweya na hina hi ta fara nyama hi hanyisiwa emoyeni avani mudziva ngandendera uyangambiriya navo kuzifuna ndafane kuraya ndizvidiva zvoti ndoyahayani ndoyahayani mudzimu ndikokumbera mudzimu ramfarisi sokusvikira ndatuva naufano phazamisana naye atizvifuvi va hlamuseta leswaku loko Xikwembu xi nga va pfumelela xi va teka va famba ra nyama va kombela leswaku Xikwembu hi swi tiva hinkwenu laha leswaku ri va ye eka Xikwembu amen amen Verse 19. Olalo oyayofunza na mimuyele kotori. rufuno lwamudzimu ovachumela samoni 3.5 years apedza ateverera vana vapapa vevafa vazongotenda vachinapikisa sabeni handikamadhivahu Olalo oyayofunza na mimuyele kotori. Yekale isitende. Mususapela milwa mzimu olindela madhukani anuafe. Musuchikolugiswa ila murungero. Yeya jena kayo vasivanji. Ni ulitothanula mchanu wachiza. vantu va 8 kazi biliyoni na zibhiliyoni za vatu vevahana vachinga